very much to Calasiao Honorable Mayor Kevin Roy Macalalay, MPBL Commissioner Kenneth Duremdes, and sa ating nag-iisang pambansang kamaw, Senator Manny Hangman Pacquiao. Referees for this ball game are Blue Chief Joven Octavia, Umpire 1, Jomaric Tahoda, and Umpire 2, Michael Casillas. Substitute referees, Jonah Belnas. This game is held under the supervision and regulation of the Games and Amusement Board. Ladies and gentlemen, Abra Weavers versus York Pangasinan Heatwaves. And we're ready to begin Manny Pacquiao's MPBL Intraliga Pilipino. Taking foul on number 12, Prince Cameron, his first, first team foul for Abra Weavers. Shooting two, Vince Tolentino. Substitution, Marion Bagat for JP Facundo. Wendell Comboy for Glendis Camis. Bonus free throw for Ian Melencio. Substitution, Matt Talio for JR Chavez. Foul number 31, Jeff Capilla, his first. Substitution, John John Gabriel for Jeff Capilla. Also your very own JR Kaasi of Anda Pangasinan, Jason for Michael Mabula. Leo Tolentino for John Clemente. Shot clock at 14 seconds. Wendell Comboy. Unsportsmanlike foul on number 25, John John Gabriel. Substitution, Hanson Gabo for Ian Melencio. Kurt Calagio coming in for the Pangasinan Heatwaves. Two free throws for Marion Bagat, the ball possession. Substitutions, the big man, CJ Ganya, checks in for Kurt Calaguio. Also, John Roy Clemente for Neil Tolentino. Timeout, Pangasinan Heat Waves. Foul on number 9, John Lloyd Clemente, penalty. That's the second foul. Shooting 2, Ed Daquioag. Substitution, Vince Tolentino for Shaq Dagaras. Mac Tallo for John Lloyd Clemente. Pushing foul on number 28, Michael Mabula, his first, and that is his fourth team foul for Pangasinan Heat Waves. 18 on the shot. Upon review, the challenge was unsuccessful. Call on the floor stays, offensive foul on number 24, Jiboy Pastoran. Pastoran for faking a foul. At halftime, it's 45 to 38 for Abra Weavers. Corner! Jose John Lloyd Clemente for Dean Tolentino.